Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni rø tuq we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 3 tut 1 ciq kèní 6 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø vrá tiqkvt júrøt chø̀m svng gòngá mì nìnø wur tiqpā dvciq we vsvng tiq gø weyv́ng v̄l dàe. Nv́rnì taq ang svng Yesuí dvbān daqò ma wa nø ang svng cèlv́m rvt angmaqí dvjà mòe. Yesuí wur tiqpā dvciq pè svng vzv̀ng kaq èdi nø èrip lòng a lò nø angí angmaq svng nv́rnì taq bø̀nlì shvlárì mø̀íni bø̀nlì mvgv́mrì wàlv́m gønshaq shvlutlv́m mø̀íni gønshaq shvmv́nglv́m kapv̀n wá dvráe ma wa rø nò nìgø angmaq dø màwá v̄le. Angmaq nøt zaq rvt Yesu nøt yòr nø shv̀mná mvgv̀r sori gùrhøm angmaq svng yà ngò dá ngí wepè svng nà wur èzúshì lòng a lòe. Wela ngí ang wur zúshì lú ngì kvt wápā nvng tiqdvchá ni vrǿng làshv̀ng vtv́ng lú ngì. Weyv́ng kèní Farishirì búngá mì nø ang svng kadøwa shvmv́nglv́m gvcvt vjø̄ nò nø wela ngí ni Herod mvdò nvng vrashìe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m gvray ang kèní mòngzvlòng. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrim cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀l we rvtø̀ taqkèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí tring shvngøtlv́m, cv̄nshìlv́m, mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrim íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí baraku vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrim rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtulv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtulv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvchá cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vlē ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taqkèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtulv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ mv̀nmv̀n dvtulv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshérshì nø shiqshv̀nlv́m angwawa belaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀ dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10 kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11 chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzømshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12 tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshérshìlv́m nvng shiqshv̀nlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí roqgal nø tvrà shør ìkvt paqzí dang ABC vrá nø 1 2 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m wàí. Shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgal laq lúnnøng shvngbe kà svng oqà. Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we shànshér pè Matiò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Dvbùshv̀ng mòngkà vrū yà ngà pè dvzv́r Mati nø Galili rìgaq Epesu myuq taq gv̀l yà ngà we kuyagún tiq pè gø í yà ngì. Roma dvcìrìò kuyagún tiq pè í yà ngì we rvt ang svng nøt mvshèr pè wa nø gø mvrà shvri yà ngà we íe. Ang nø Kapenaum mvrìng taq kuyagún we bv̀nlì wa we rvtø̀ Yesuí ang svng go yà ngà we íe. Mati nø Yesuí ang svng goaq nà weó chàng angò dvrèrì shvngbe gurò nø Yesu mèpvng zv̀n yà ngì. Tiqni taq Yesu nø Mati chø̀m taqø vyv́lshì da we svng Farisherìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí Yesu svng, namaq svra pè nø kuyagú nò rì mvrà vl vsvng rì nvng tiqdø kadø í nø v́m aq ma a lòe. Yesuí tá bǿà kvt a lò we nø, cì svra nø zarì dvpvt wa zǿmdv̀nge, mvza vsvng nø zǿm mvdv̀ng. Kàru taq ngà nø shvrúng núngpà mvdv̀mø mvrézà nøt svng mv̀ng teshóngshø̀nge wa kà ang lvjø̄m ècv̄nshìv́mnøng. Pàwálv́m wani ngà nø døngman vsvng kaq gø, døngman vsvng kaq go nvng dø̀ng dakngà we mø̀í, mvrà vl rì svng lè go nvng dø̀ng dakngà a lòe. Mati angí vrū yà ngà angò dvbùshv̀ng kàrurì nø angí chvpdvp vhǿm yà ngà rì vrūshaq í nø kø̀mzøp we íe. Mati angí vrū yà ngà we kàrurì taq Yesuò angrì angyàng lvpat mvshǿrrì taqkèní pv́ngshì we íe. Angí Mako svng kàngkì, Luka svng nungwà, Yohan svng ca tiq go wa nø shvbóng yà ngà we íe. Mvshǿrrì taqkèní Mati nø wervgaq taq dvbùshv̀ng bv̀nlì wà bǿì mèpvng nv̀msvr lap vl we móngrì kaq svng vrá dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng lú ngà dvgvp kv́mnøt tvrà taqni gø̀nshaq zíshì yà ngì wa nø shá lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mvmenøng dvng vle bø̀í rv̀m nvng ngà mèyv̀ngshì we. Nòngø̀m chø̀m vdòng èrong yà ngì rongdvng chv̀ngcè gø. Nà mètuq yà ngì we nìkèní wa wa dv́ngcè. Nà nvng tiqdø Gvray dvgùng shvring yv̀ngshà shvngni cèrì. Shø̀ngrv̀n yv̀ngò nø rvmnvng nà svng tvngshà nìnøt ne. Màshvla we tvrà rì kèní bvt nà tvng rà. Mvrà vl svng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshìe. Kàngpè svng nà nò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mègø. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n nvng tvp mvløng rvmnvng nà nà wvng rà we angní svng bvng we nø mvzø̀ní kàngpèí ècaqe. Rvnaq vtvng mvrà rì nà í wa ngà rvtnø. Nòngøm chø̀m yv̀ng svng tiqlv́m rvlaq nà dv́ng mègvm. Nà lè yà ngà mvrà rì shvngbe. Boq nà roqshì. Vsvng nø nà mòngzø̀l we Gvray pø̀pø̀m svng nà tvng rà nø. Gvray dvgò shvring lv́m rvt bónø èrvtshì. Gvray angcè dvzøm tiq gø nà èwàshì rà. Mvrà vsvng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshì e. Kàngpè svng nà nò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mèlvng. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l rvmnvng nà nà wvng rà we angli svng bvl we nøt mvsø̀lì. Kàngpèí ècà e. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l rvmnvng nà nà wvng rà we angli svng.